Tabe neu kit ok-oke. Leko i au utebhan honet henati tanaob imunisasi MR. Alakit tahin menas le antek nak campak atau serampa nok menas rubela nuasin nale'on ana in monit dan nek lasi maten. Ana namfau anmat natuin napen menas le atek nak campak. Menas rubela nale'on ana in monit anbi olas naapus. Talantea anbi leku anas ana nahonis, ale'ot le nan antoman bi ana lolen, lolen kan leko, anbi ana in tekan, ana in mat setan kisut kan miunene, ai bisa anfol, ma ana bisa antono. Es onan harus hit atpanat hit ana anbi lasi i. Menas campak nok rubela, menuain i kan mui fa sin le'u le he taleko men sin i. Es onan, alaha tek hit anin he napenen imunisasi, he tliutak sotun le menas i, he nai kan tom hit anin. Nonot amnasi, alakit tek ana nako le in moen funan 9 talantea ton 14, ana SMP, henati sin napen imunisasi MR nok lum-lum kat baena. Ofan bi fun fanu amneno, anbi le askol SD nok SMP, aplenat ofan fe imunisasi MR neu ana skol le naskolan. Ma ofan bi fun 9 amneman, aplenat anfe imunisasi MR neu nonot ana le in fe funan 9 antalante ana le fe ka naskol anbi pos imunisasi anbi puskesmas. Es nan hit tek hit anin henati ana le fe ka naskol he sin amsate napen le imunisasi MR. Es na au hoen ki ale kanan amnasi atoni ma bife. Imnai mek anhin henati napenen imunisasi campak nok rubela, he tliutak sotun menas campak nok rubela nako hit pa NTT. Au auab i au kanak Ayub Titu Eki, ai fun obe ma teka anbi au kuan au bale.